do di jolo di huria namaku di son jalan atas sosok bagi dohamu ala ni dohamu na jolo molo somoni rohamu na do kamu ma alusmuna ol apa dua mo di pagi rohamu na noai japon namu mula huria ni Kristus karena olo dohamu tu jolo anon aparane ho parane na pati do Tuhan kali di bata molo somoni rohamu na do kamu ma alusmuna ol atau mengasah mengulang di Tuhan Yesus Kristus. Nah, pinasahan na kemudian dinapo mahamu sa derion sumuang kemudian di Kristus itu. Asama toha kamu sa Tuhan Yesus. O yulang abadia. O disudi pasu-pasu toha kasih rohan di bata. Saya hok mahamu na mahapos siya di bana. O dihasusuda di Tuhan muna. Saya mo mahamu tujuh ano. Para rohon akal simbolis. Bahwa roh hasibus nang roh aportidion asal nang tahu behamu di pamujunan saya haholong hamu ma Tuhan Yesus jala saya kamu di motamu mahatana dari dari asal masuk kamu saya tu berbagi jam antara yang mahita ale Tuhan debata amanan mau ya de berhanami Tuhan mahite anakmu Tuhan Yesus Kristus ala namu ubah rohani doan nanyo dalam mula tuho kasih tuturuhan kami alani asih maroham dalam pakilalah maboda mi holong ni roham tu nasida asalam rindas rohan nasida mengului hadam saya patok tong marohan nasida madalani dala tuhan uluan alai patok ditong marohan nasida dodok ni habelion siat jolong dohok siat tongan-tongan hujan asahot kami suderi bagasat tanahmu dalam kartohak dihanguluan dengan suara sudah. Amin. Mari kita senang masyarakat sekolah fungsinya langsung mencerita berulang.
Tuhan di mana mo ini tuho jala asima no kana video. Ido pa